Se llama memoria y otra la principal en el corazón. Y siguiendo el ejemplo del gran maestro, de don Alfredo Bufano, a pesar que me reconozco a miles de años luz de distancia atrás de él, voy a contar algo de mi San Rafael, que sirve para contarlo solo en San Rafael. Y los que tengan muchos años reconocerán los lugares. Y dice lo siguiente: está casi desde siempre apoyada en la pared del rancho una vieja rueda, tal vez de quebracho, enllantada en su cerco de fierro. La parte de abajo, un poco enterrada, parece que nace de la madre tierra y trenzando sus rayos con frágiles brotes le canta sus versos una madre selva. Cuando yo era mozo, con la pava en mano, me sentaba cerca de la vieja rueda y ella me contaba historias de sus avatares andando las huellas de esta tierra nuestra. ¿Sabes?, me decía, cruzando ese vado del bravo diamante, antes que existiera nuestro puente nuevo, que después se sigue por la línea ancha, frente al cementerio de Cañada Seca, y después directo, vieja, vieja calle larga, camino aquella laguna de nombre plateado, donde allí tan cerca antaño se unían esos dos hermanos tan nuestros, Atuel y Diamante. Ese día volvimos hasta el tope de Totora el carro, con ese destino tan bello de atar los sarmientos en promesa de futura y tan dulce cosecha. Después de un silencio, tal vez recordando, me dijo la rueda: de vuelta al camino, cuesta los terneros, y de allí ese espejo de luna que son las harinas, camino ensorneado, y de allí a Malargo, el viejo molino de Rufino Ortega. No saben qué pesada fue la carga de vuelta, hasta el tope de bolsas de harina, pobres de las mulas, al subir de vuelta allí por la cuesta. Años después, por aquellos pagos, alguien me ha contado que el viejo molino, que fuera pionero en el uso de la rueda que toma la fuerza del agua que corre en la acequia, se había llamado por fin a descanso. Y muchos, muchos años después, yo ya no rodaba, supe por aquellos pagos que el descabezado, en su furia sierra de truenos y fuego, había cubierto todo de ceniza, asfixiando el verde que tapiza el suelo. Estas y tantas cosas me contó la rueda cuando yo me sentaba a su lado con la pava en mano, escuchando historias. Y decía: si habré caminado con mi compañera sosteniendo el carro, andando las huellas, contándote historias y a veces hasta dejando astillas de su dura madera. Gracias. Así que, compadre, la poesía se llama Con recio temple cuyano, o temple cuyano, y es un romance. Bien. Yeah. Bueno, dice así: con recio temple cuyano está esculpida la cordillera. El viento es su voz y su arma, su norte, su rumbo y senda. Sonidos de arena y agua, de la garganta del cielo, brotan lejanos y solos en misterioso silencio. Recio temple cuyano inunda todo mi pecho al contemplar el paisaje, paisaje que llevo dentro. Cuando el nevado palpita lejano su soledad, lo alaba todo el Nihuil, cual un rey su majestad. Corta el viento mi alma como un cuchillo la res. Las penas que me aquejaban se fueron con el Atuel, viendo sus aguas claras,
ya no quiero envejecer. Pero soy de temple cuyano, no voy a dejarme caer. Y firme como la montaña, que se mueve si solo hay fe, me quedaré enraizado por donde corra el atuelo. Ríe y llora al arroyuelo, ríe y llora a la vez, pues soy de temple cuyano, Dios no me dejará caer. El olvido es un amigo, y el perdón va junto a él. Recio temple cuyano, de jarilla, aromo y miel, alto como un Carolina, fuerte como el río Atuel. Animales pequeños y grandes se rendían a tus pies. El río cantó tu nombre. Las montañas de Mendoza protegían tu magnánimo corazón. Los mendocinos agradecen el legado inmenso que te diste a través de tus romances, coplas y sonetos. Todo en ti es diáfano y sincero. Eres un sensible soñador y creador. Porque siempre serás el poeta que le cantó a la vida, a Dios y a Dios. Amén.